Bueno, awe nochi nos tin e les number 4, nos a kòrda les 3, nos a pasa den part 1 ku 2 di dje, bo aki. Les 3 nos a pasa part 1 ku 2 di dje, i awe nos a yega na les 4. E awe ta ta un tiki, kon se bisa esei? Mi tabata un tiki, mi ta puntra mi mes ta kon mi kontinuá ku e tema. Pasobra mi mester bai den un parti pa nos por bai wak e pasobra den e 2300 dianan, e 2300 dianan nos ta mira kinan no ta solamente e 70 siman tin, este 490 aña, pero ainda a sobra mas kos den e profesia ku nos tin ku abarká. Anto p'esei ora mi a wak esei mi di kon mi ta bai sigui kuné. Ora ki mi ta bai hinka den otro. Anto esei tabata mi pregunta fe ayera. Mi ta bisa Señor kon lo mi sigui, kiko lo mi hinka. Kua ta e tema? So kada un parti ku bo kue di e profesia ta un ta un profesia. Ke men un ta un pida ku chikí. Anto e rei awe te awe ainda bino a bin kla ku e tema. Do te despues a te despues merdia ne a ta riba e dos or y pico ne cu e tres or e ora maña e tema. Mi di Señor bon danki cu bo a dame e tema aki anto e ora mi a titula asina aki enton mi a cuminsa traha riba dje pa nos por pasa den dje awe. Un cos semper mi ta lucha cune cu Dios ta dame con nan den pito enton ta dame e tema fe delantao mi no sa dicon pero. Ta si ta e forma ku Dios ta operá ku mi. Sa ku bo ta gusta ko den pitu. Sí, den, mi a bisa den pitu si mi ke salvo, mi ke salva. Sí. Sí. E tema si mi pañ'é den pitu. Anto yora Dios a nan esaki den pitu awor, m'a traha riba dje m'a yega tòg na e kos ku nos mester yega. Dus awe, e tema aki, nos ta mira manera kinanan, nos ta mira un tiki mas duidelijk, nos ta papia di. E 457, nos ta kòrda, ora ku Herusalèm ta wòrdu e salida pa bai rekonstruí, nos ta kòrda e shete simannan, despues e ta drenta e 72 ku falta, despues e unu ku ta yega, ku ta mihó bisa esun siman kaminda Kristu ta wòrdu boutisá, e ta muri akinan, despues e ta resusitá. Akinanan Esteban ta wòrdu piedrá, anto e go e evangelio lógikamente ta bai pa e gentilnan. Dus den e kaso el wòrdu prediká na e gentil. Dus Dios a dil ku su pueblo den e parti aki, siendo ku Dios a dil ku su pueblo dunando nan tur oportunidat ku tur eseinan pa nan drecha kuenta, pasobra Dios ta bai hasi algu grandi. Enton semper Dios Nos sabi ku ta atvertí di antemano kiko ta e kos ku ta bes. Pero, ora nos a yega kinanan, siman pasá, nos papia di santuario ku tur eseinan, nos a yega kinan, nos ta mira ku a falta kiko? 1800 añanan. A falta 1800 aña. Anto, ora nos wak e profesianan, e promé pregunta mester bini na nos, dikon Dios ta duna profesia? Ta gewoon djis pa duna òf tin un rason spesífiko tras di profesia? Kinan nos ta mira, por ehèmpel, esakinan nos ta atendé ku nan kaba, anto akinan nos ta mira algun, ainda tin mas kos, nos ta laga esakinan so, akinan nos ta mira profesianan mas, kaminda por ehèmpel Daniel shete 25, Den Revelashon 12 tambe, Revelashon 13 tambe, ta papia di 42 luna, òf tres aña i mei, òf tempu, tempu, mitar di un tempu. Tur esaki ta e profesia di 1260 aña, nos ta bai despues den dje, kual nan ta yama e era di skuridat, ku tambe ta forma parti di e 2300 añanan ku nos a lesa den Daniel ocho 14. Tambe den Daniel kapítulo 12, nos ta haña dos temporada tambe duná ku ta 1290 aña, Daniel 12, 11, Daniel 12, 12, ta papia di 1335 añanan tambe ku algu a sosodé ku final tur ta bin hiba na 18, 44. Awor dikon tur e detayesnan aki, ora nos mira riba pantaya awe, dikon ora nos mira tur, wak, tin hende bisa bo, nan papia ku hende poko dia ne di ku mi, eigenlijk profesia nos no mester wòri ku nan, asina e di ku mi. E di ku mi nos tin ku prediká gewoon evangelio simpel, that's it, Hesus ta salba. Anto e ta konsentrá hopi riba Mateo, Markos, keseinan ku. Evangelio ku Pablo prediká masha great mes, pero mi tabata splik'é ku profesia ta nesesario. No ku Hesus ta sentro, Hesus ta e prinsipal fe Génesis te Revelashon, e ta e sentro di henter e Beibel, pero ta e mesun Hesus ei a duna e profesianan, anto p'esei nan ta sumamente importante, tin un rason dikon el a dun'é. Oké. Dus wak kuantu e detayes awe i nos ta bai wak awe dikon e detayesnan aki wak. Mi duna un un adelanto di dje. Nos ta biba den un tempu ku si un hende tin ku skohe pa drenta un iglesia, kua lo e skohe? Pasobra ora ku e sali afó, por ehèmpel e testigu di Jehovah ta bini na bo kas. Esei ta un religion. Homene, akinan nos tin un. Den e kurá grandi aki nos tin metodista. Dus tanten ku e testigu Jehovah ta pasa, e metodista tambe ta ei. Homene, i djis ifó bo tin katóliko, mas aya banda bo tin algun pentekostal tambe. Dus al final bo tin adventista djis aki banda i nan. Dus ora bo a bon un kante, ora hende para den Buena Vista aki mes, E ta puntra su mes den kua lo mi drenta. Pasobra aki tin un kurá, nan ta pasa na mi kas i fo tin un, aya tin un, kua ta iglesia? No ta bèrdat? Anto e ora mi a menshon un par so, pero ta hopi tin. Ta mas ku sinku shen religion tin, mas ku sinku shen. Tambe pa mi menshoná den kristianismo so. Hende ta papia di budismo, hinduismo, Ni islam ni nada dje esei. Nos papia di cristianismo so tin mas ku sinku dje religion. Anto e pret ta ku nos tur ta bisa, nos tur ta lesa for dje mes Bijbel, di mesun tur hende tin. Pasobra e Testigo Jehovah normal ta tin e Bijbel di Watchtower, ku ta tin algun kos kambiá den dje, pero awoki nan tambe ta usa Bijbel Santu. Bo manera, dus ora bo a bon, nos tur tin e meun Bijbel, nos tur ta lesa e men kos ku ta pará skibí, pero tòg tin diferente religion. Anto, ora nos wak esei, nos ta bin komprondé yori dikon Dios a duna tur e detayesnan aki, ta pa nos no brua. Dus awe si mi kuminsá na Mateo, kuminsá prediká evangelionan di Mateo, mi no tin direkshon, si mi skep e profesianan aki. Pasobra mi ta start from nowhere. No ta berdad? Anto hopi hende, si e hende bisa bo, no, pero mester profesia. Of tin hende bisa bo, ora Hesus bini, anto e ora nos lo comprende tur e konan aki. I loke tin di bin. Bo manera Hesus mes lo splika nan. Un hende yega bisa mi, e buki Revelacion mester, pasobra ora Hesus bini e mes ta splika nos. Korekto, si. Den Amos tres shete e ta bisa, Siguramente Señor Dios no ta hasi nada sin ku e revelá su konseho sekreto na su sirbidónan, E e profetanan. profetanan. Kende Yes. di Dios ta laga profesia pa nos por ta prepará. Amen. E ta revelá nos loke ta bai pasa. Korekto. Nos mester di studia e profesia. Juist. Oké. Dus, ora nos wak esei, danki pa esei, ora nos wak esei, Nos ta mira ku nos no por salta profesia anto sigui, pasobra bo ta predikando evangelio eigenlijk sin rumbo, sin direkshon i sin base. Bo manera anto e ora ei bo ta haña tur e tipo di ponensianan aki kaminda hende ta bisando. Bo sa ki mi a ripará? Manera Beibel bisa bèrdat. Wak Beibel ta manera ta bisa asina ku ta. Manera ora Beibel bisa den Isaías ocho binti, e bisa bo bai na e lei i e testimonio, si nan no papia konforme di esei, no tin bèrdat. Dus, kualke hende ku desbaratá e lei di Dios, kualke un dje puntonan, e no tin bèrdat. Anto, tin ora bo ta bisa bo mes, pero, ok, Kon bèrdat loke mi ta lesa ta bèrdat? Pero e ta 100% bèrdat. Dikon? Pasobra bo wak bon kualke persona ku desviá for dje lei òf e testimonio, bo ta mira loke e ta prediká no tin base. E no tin. Ok, anto awor aki mi ta bai splik'é pasobra kisas tin hende tambe ku lo wak online riba YouTube tambe lo puntra nan mes, bon, unda bo ta sali ku lokual bo ta bisa i nos ta bai konfirm'é awenochi. E ta bisa den e vishon di 2300 dianan a keda ainda mil, ah, diesocho, o sea, 1810 añanan pa yega na final di e 2300 dianan. Dus, manera nos a lesa na 8:14 di Daniel, sí, ora nos yega, lesa na 8:14, e ta bisa, e bisa atrobe, 2300 atardi i mainta i e santuario ta wòrdu purifiká. Ok, anto esei ta e 2300 dianan, pero a sobra 1810. Awo, Daniel 8:17, ke ta bisa, hermano? I el a hala serka di kaminda mi tabata pará, i ora ku el a bin, mi a haña miedu i a tira mi kurpa abou ku mi kara te na suela. Ma el a bisa mi, Yu di hende, komprondé ku e vishon tin di hasi ku e tempu di e fin. Ok. Dus, Daniel tabata preokupá pasobra, ok, 2300 aña, anto ainda falta hopi kon mas, anto kon e ta bai relashoná ku esei? Kon e por komprondé e profesianan? Kiko e tin di hasi pa e tambe i pa su pueblo? Dus Daniel tabata preokupá. Anto e ora ei, e angel a sigui revel'é. Pero e ta bisa for di otoño, sí, di aña trinta i, sí, mil och, bèrdat, sí, aña 34, 1810 aña mas a keda di e profesia aki. I si bo pone, manera nos a konta, nos a kòrda siman pasá, nos a konta e 1810 plus 34, nos a yega na 1844 ku ta na final di e profesia di 2300 aña ku a kuminsá na aña 457. Nos a splika bia pasá ku e ta baha yega sero, di sero e ta subi bèk bai ariba. Dus ora ku aña 457 ku nos a mira e ora aña 457 el a kore bin baha bin abou, despues el a yega, si el a bin abou di mi a saida naba un tiki. Sí, ok, el a kana bin te aki banda, bole bin atrobe, subi atrobe bai 34 ki yega te 1844 te awe nos ta den 2020. Ok, dus e ora ei, ora nos a konta ku ta falta 1800 ku ta aki den, 1810, nos a konta 34 ku ta kaminda el a kaba, esei 490 añanan a kaba akinan. Anto al final ora nos a plus esaki ku loke a sobra, nos a yega na 1844. Esei nos a konta. Ok. Anto awor ki mas ta bisa e dos fechanan aki huntu ta hiba nos na sa ku e final di e profesia aki ta hiba nos na 1844. Ke men no ta un fecha ku manera ta bisa, kon ta bisa, uit je duim zuigen. E ta gewoon nos ta chup'é for nos dede sak'é gewoon, e ta kologá riba nada. Otro ta bisa uno bes a sali ku e fecha, wèl e fecha tin nanan bíblikamente. Sí, e no tin nada di aber ku religion di un hende ku a bin ku fecha, sino e kos ta históriko, e kos ta bíbliko. E tempu di fin di e profesia te na final di e 2300 añanan e santuario a wòrdu purifiká. I nos a mira akinan, e tempu akí, e 2300 añanan, Daniel a bisa, Daniel 8:14, el a bisa mi 2300 anochi i mainta e ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. I e pregunta ta awe, si Daniel tabata preokupá, si e kos aki tabata preokupá Daniel, e tin ku preokupá nos tambe? Pasobra e tin mas ainda, no ta bèrdat? A lo ménos Daniel lo no a biba henter pa mira tur e konan. No ta bèrdat? Pero sí el a komprondé ku tin algu grandi ta bai sosodé. Ok. Aki nana, mi ta kere sa di otro siman nos ta bai den e 1260 aña, ku 1290, ku 1335, ku nos ta bai studia eigenlijk henter un sistema ku a lanta pa bringa kontra e pueblo di Dios. Pero ok. E ta bisa asin ki e angel a bisa Daniel den vishon ku e vishon no ta pa su tempu. Daniel ocho binti seis. Si, si, hermano Cruz. I e vishon di e anochinan i e maintanan ku a wòrdu duná na bo ta bèrdat. Ma tene e vishon sekretu, pasobra e tin di hasi ku hopi dianan den futuro. Ok. Dus, akinan e angel a bisa Daniel ku e tin di hasi ku hopi dianan den futuro. Dus pa Daniel e ta futuro. Pa nos, hopi kos, hopi kos a pasa kaba. Komo e ku Daniel ta wak, bo tin mira asin, Daniel ta wak padilanti, es ta futuro, anto nos ta wak bèk. Dus lain bai bèk bo ta mira, dus Daniel ku ta biba aki bandanan a mira ku e kosnan aki tur ta bai pasa. Bèrdat? Esei ta futuro p'e. Pero nos ku ta biba aki banda ta wak bèk na e profesia. Oye, nos ta wak, sí, nos ta wak, nos ta kinanan, nos ta wak na links. Daniel ta wak na rechts. E no a biba e koki, nos tampoko no konosé di di eksperensia personal, so nos tur a nanse somewhere aki banda, pero finalmente nos ta bai wak bèk loke pasa, pasobra loke pasa akinan ta bai ripití aki banda den nos tempu. Nos a mira? Ok. Awo, e parti di e buki di Daniel ku ta deal ku sobrá parti di e profesianan relashoná, but'é tambe p'e nan por wak djaki, ok. E parti di e buki di Daniel ta deal ku e sobrá parti di e profesianan relashoná ku 2300 dianan. A wòrdu, el bisa e profesia a wòrdu seyá, ta nifiká ku e lo no wòrdu komprondé kompletamente esta p'e i pa na i esnan ku biba un tiki den nan tempu. Pasobra e tabatin di haber ku mas despues, esta na fin, na e tempu di fin, esta fin di e profesianan di 2300 dianan di kual ta mará na tempu. Sí, e e vèrs. Ma pa loke ta abo, Daniel, tene e palabranan aki skondí i seya e buki te na e fin di e te na e tempu di e fin. Hopi hende lo kore pariba pabou i konosementu lo oumentá. Ok, esaki ta e vèrs. Nan bisa, Ey, ate aki tene e buki seyá te na tempu di fin. Nan a kere ku e tempu di fin aki ta ora mundu kaba. No, tin tempu di fin, anto tin fin di tempu. Koba Dus tempu di fin ta te ora ku e kos, komo e bisa, e de papian di e profesia. Unda bèrdat? Lo kai banda su. Pero bo tin, si, tempu di fin, anto bo tin fin di tempu. Fin di tempu ta kaba, ora ku a kaba. Pero tempu di fin e ta relashoná na e profesia. Ok. Dus, hopi hende, dus na tempu di fin, papiando ku ora e profesianan kumpli, e ta bisa bo hopi lo kore pariba pabou i konosementu lo oumentá. Dus den otro palabra, manera nos ta bay resa akinan, e ta bisa koriendo pariba pabou den hebreo ta nifiká skrudriñando aki aya den Skritura pa e propósito di komprondé nifikashon. I e promesa ta ku konosementu lo oumentá. Dus ora ku Daniel no por a komprondé, e angel a bis'é tene vishon sekreto. Ah, sí, sí, esaki. Sí, ora ku e hendenan no por a komprondé, pasobra e angel a bis'é tene sekreto, pasobra tin di hasi hopi dianan den futuro pa Daniel. Despues Daniel 12, 4 ta bisa nos ku na tempu di fin hopi hende lo bai kore pariba pabou, den otro palabra skrudriñando e skritura, anto nan lo bin komprondé e kosnan aki. Ok, promé ku Hesus bin, ke men ta den tempu promé ku Hesus bin, hende lo komprondé e profesia i nan a komprondé. Ta p'esei awe nos ta splik'el. E ta bisa yo rei, Konsimentu lo oumentá den trempan di e añanan di 1800. 18.000, hopi lugá na rònt mundu hende a kuminsá buska e buki di Daniel i hopi a kuminsá trese dilanti e sekretonan di e buki seyá i di e forma aki a kuminsá prediká tokante esakinan i a skibi e nifikashon di e ministerionan òf misterionan aki. Awor, lo bo bisa, Okey, unda e lokual ku nos a lesa ta pará skibí? Di bèrdat ku e hendenan a lesa bon. Nos a lesa e Daniel 12, 4, pero tambe tin un mas versíkulo di kual nos por lesa awe. Si nos kue Revelashon, si mi ta erá, 11, nos kue Revelashon 11, mi a lubida inke den e tema, pero ta nada. Ok, Revelashon 10, 11. E ta bisa algu hopi importante. Aki hermano RC. Sí, Revelashon 10, 11. I nan a bisa mi, Bo mester bolbe profetisá tokante di hopi pueblo i nashon i lenga i rei. Ok, pero aki banda di bisa tuma e buki, to? 9, for di 9. Ok. I mi a bai serka e angel i a bis'é pa duna mi e buki chikitu. Juist. I el a bisa mi, Tum'é, i kom'é, i e lo hasi bo stoma marga, ma den bo boka e lo ta dushi manera miel. Mi a tuma e buki chikitu for di e angel su man i a kom'é. I e tabata dushi manera miel den mi boka, i ora mi a kaba di kom'é, mi stoma a bira marga. I nan a bisa mi, Bo mester bolbe profetisá tokante di hopi pueblo i nashon i lenga i rei. Ok, hopi bon. Dus, ki ta pasa? E nan a bolbe kuminsá profetisá. I mei otro siman nos a bai den e fechanan ei. Pero, mira, e nan a bolbe kuminsá profetisá atrobe, lokual ku kiko? Tabata sekreto. Komprendé? Lokual ku ainda e nan no a komprendé, e hendenan konosementu a oumentá atrobe, e hendenan a kuminsá skrudriñá e profesianan aki, haña komprendementu, Dios a revelá nan atraves di Spiritu Santu, i nan a bolbe kuminsá profetisá atrobe. Pasobra dikon ta tin un tempu den e 2300 añanan ku si nan a stòp nan di prediká. Bek mi di mi kier a bisa bo mi ta warda pa mi yega na e pida pasobra si nan a stòp nan di wòrdu profetisá i nos ta bai mira un bek mi ke adelantá pero den dje si no ta bai kore paki paya di e tema. Ok e ta bisa di e mes un profesia di 2300 dianan òf aña literal den e kaso aki tin hopi eventonan mas ku mester a tuma lugá di kual awe nos por wak bèk i mira nan kumplimentu i bisa ku Beibel tin rason, 100% rason, i ku Beibel i e profesianan ta di konfia. Esei tambe ta un parti di kon Dios ta duna profesia pa sigurá tambe, pa oumentá nos fe, pa sigurá nos fe, pa buta base, pa asina ku nos tin algu pa para riba. Ok, awor tin un par di versíkulo aki hopi importante di kual nos tin ku lesa pa nos komprendé ku profesia ta importante. Tur ta skibí riba kaba. Nos por les'é, nos ke hermano por les'é i nan. Mateo 24, 25, Mira, mi a bisa boso di antemano. Ok, entonces Hesus ke ta hasi? E ta bisa hende promé ke kos sosodé. Di bèrdat? Di antemano. Kiko mas? Juan 13, 19 ta bisa, For di awor kaba, mi ta bisa boso promé ku e sosodé, pa ora ku e sosodé, boso por kere ku ta ami t'e. Ok, hopi bon. Esei e vèrs mi ta papia su me. Amos 3, 7 ku Sandra resa hoy. Siguramente, Señor Dios no ta hasi nada sin ku e revelá su konseho sekreto na su sirbidónan, e profetanan. Hopi bon. Sigui, Daniel 2, 22. Ta E ta esun ku ta revelá e kosnan profundo i skondí. E sa kiko tin den skuridat, i e lus ta biba serka dje. Ok, dus si un hende bisa, Mi no ta interesá den profesia, ke ta bezig bisando Hesus? Ku mi ta interesá den loke bo ta bisa. Di bèrdat? Dus e hende awe tin un para ketu i paga hopi tinu, ku ora un hende rechasá e profesianan bíbliko, E ta bezig rechasando Hesus mes. Pasobra Hesus a bisa hende di antemano. Na berdad ku un religion ku ta bisa ku ta Hesus mes a bisa ku e ta bisa ku nan promé ku nan sosodé. Dus profesia ta di Hesus mes ta bin. Ok, ki mas? Isaías. Isaías 46, 10. Kende ta deklará e fin for di prinsipio i for di tempunan antiguo, kosnan ku no a wòrdu hasí ainda, bisando: Mi propósito lo wòrdu establesí, i lo mi kumpli ku tur loke ta agradá mi. Ok, dus Dios ta deklará kiko e fin for di prinsipio. Dus for di tempu di Daniel, òf promé ku Nehemia, pero di tempu di Daniel spesífikamente, el a mustr'é te na e fin. Di bèrdat, te na akabamentu di mundu, ku Hesus ta bai bini, el a mustra Daniel den Daniel kapítulo 2. Despues ta duna detaye den 7, 8, 9, 10 i 12. Anto kiko mas el a bisa den Eclesiastes 3? 3, 3, 1. Jesus. El a traha tur kos apropiá na su tempu. Tambe el a pone eternidat den nan kurason. Sin ku hende por haña sa e trabou ku Dios a hasi for di prinsipio te na fin. Ok, ke men Dios a hasi un trabou fe prinsipio te fin. Anto ki Dios a pone den nos? Eternidat. Ke men eigenlijk e hende e tin e koi, nos tin e koi den nos. Pues bo mira ke hende tin ora un hende ta malu, e hende tin miedu, manera awor bo anda papia di coronavirus, dor ke hende tin miedu di muri, e ora e ta muri pasobra einan e kurpa ta bai hansha mes, anto e ta pèrdè kòntròl. Anto e ora e hende tin eternidat den dje, mesun kos ku nos tin gana tambe di sa kon ku ta bai sosodé. Ta p'esei awe nos tin hende ku ta wak karta, kiko tur e kos pasobra e destino pasobra e enemigu sa, grasia a bola kristial pasobra hende sa, enemigu sa ku hende gusta e kon ai. Anto e ora ke ta hasi ta buta un falsu pa bo no haña e bèrdat. So diablo sa ku hende ke eternidat, hende ke buska futuro pa sa, e ke sa su bida, e ke sa loke ta pasa. Anto kaminda Dios a bisa no bai trae adivino, trae hende ku ta wak destino, pero ami mes, pasobra Dios ta esun ku no ta gaña. Ke men Dios su forma di bisa kos ku ta bai sosodé ta sigur. No ta spiritismo, e ta sigur. Anto p'esei awe nos tin ku sigui Dios. Awor, ki mas ta bisa? Dios a deklará tur kos pa sigurá nos salbashon. P'esei, nunka lubidá ku Beibel su meta ta pa hiba hende den relashon di salbashon ku Hesus. Fe prinsipio te na final, e Beibel eigenlijk ta pa salba hende. Palabra di Dios pa hiba hende na salbashon. Kiko mas? Ta bisa, loke piká a hasi ku hende ta separá hende for di Dios. I tabata Kristu su trabou, te kon nos a studia e santuario, tabata Kristu su trabou pa drecha e relashon kibrá ei bèk. I p'esei awe tur e profesianan aki ku nos ta studiando ta pa hiba hende bèk na e kaminda, e bèrdat i e bida, kende al final ta den Kristu mes i su fin ta bida eterno den Kristu Hesus. Ta p'esei awe, ora nos studia profesia, nos tin ku studia ku e mente di kiko? Di salbashon. Di e mente, e plan di salbashon ku ke koi den mente, nos tin ku studia esaki. Pasobra ora Dios a duna e pueblo tur e kon aki, Daniel e koki, e dun'é djis pasobra p'e bira sabí, p'e broma, p'e diskutí te iglesia, nada dje kon ai, pero ta pa salbashon Dios ta hasi tur esaki. Awor, dikon e profesia di 2300 dianan ta kuminsá ku e kas di Dios promé? Esei ta e pregunta awe nochi. Dikon e profesia kuminsá, en kuminsá otro kaminda, pero el a kuminsá ku e kas di Dios, restaurashon di e kas di Dios. Dikon nos ta kere? Mi ta kere ku dor ku Dios a duna, el a skohe su pueblo, anto el a duna tur loke ku e pueblo mester a sa, el a pone na nan konosimentu. Ok, tambe ta bon, hopi bon. Ki mas? Dikon el a kuminsá e 2300 dianan ku e pueblo di Dios? Pasobra ora bon, e profesia di Daniel kapítulo 2, ku ta e estatua ku ta reve, ku ta mustra e futuro, esei ta algu otro. Kon Dios ta mustra su reina, e reinadonan i fin ta bai yega. Pero despues Dios ta duna detayes, despues Dios ta duna un profesia di 2300 dia, anto den esei si e lo kuminsá ku e pueblo. Ban wak dikon, ban wak dikon lo kuminsá einan. Daniel 9, 24, ban wak dikon. Kòrda, Daniel 9, 24. Sí, kòrda nos tin ku studia profesia ke mente di salba ku Hesus ke salba hende. Ok. 70 siman a wòrdu stipulá pa bo pueblo i bo stat santu, pa terminá e transgreshon, pa pone un fin na piká, pa hasi ekspiashon pa inikiedat, pa trese hustisia eterno, pa seya vishon i profesia i pa ungi e lugá santísimo. Ok. Dus na promé lugá Dios ker a prepará e pueblo. Dios ta tin un trabou speshal pa e pueblo di Dios. Anto nan tambe ta tin un trabou speshal di hasi, pasobra nan mester a proklamá e miserikòrdia di Dios, e bondat di Dios, e, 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 kon se bisa koi? Salbashon. Pasobra kòrda bon kiko Hesus a bisa e muhé samaritano den Juan 4, e di salbashon ta bin di unda? Dje hudiunan, ta bèrdat? Esei el a bisa e muhé. Dus, nan mester a prepará, so Dios a di un trabou speshal pa nan, anto den e 2300 dianan e trabou a keda menkó. Nan mester a hasi un trabou speshal. Abo wak 1 Pedro 4, 17 o. 1 Pedro 4, 17 te ku 19. Sí. Pasobra ta tempu pa huisio kuminsá ku e hendenan di e kas di Dios. I si e kuminsá ku nos promé, kiko lo ta e resultado pa esnan ku no ta obedesé e evangelio di Dios? Si, i si ta ku i si ta ku difikultat e hustu ta wòrdu salbá, i kiko lo para di e impio i e pekadó? P'esei, laga esnan tambe ku ta sufri segun e boluntat di Dios enkomendá nan almanan na e fiel Kreador den e hasimentu di loke ta korekto. Ok. Dus den otro palabra, Dios ta bisando nos, Al a bisa nan tambe den e tempu ei ku huisio ta bai kuminsá bosan promé. Dus den otro palabra, bosan mester drecha bosan relashon, a a stablesé, a kita piká, mester kita piká, ora bo studia na e santuario, santuario mester bai bin e purifikashon di e santuario, limpiesa di e santuario nifiká limpia piká, tur piká konfesá. Tur piká bandoná, anto ki ta pasa? Pasobra un huisio ta bai kuminsá. Tenta kuminsá unda ku ta, e ta kuminsá pa e pueblo di Dios ku tin e bèrdat. Nan mira e pasobra si e pueblo di Dios ke ta bisa atrobe, si ta ku difikultat e hustu ta wòrdu salbá, kiko ta para pa e impio i e pekadó? Kiman ki ta para e bendenan ei fó? Dus Dios ta kuminsá dil paden, anto kabe ta bai pafó. De berdad, Dios ta traha paden e kurason, esei ta bai pafó. Dikon? Pasobra e paden mester ta limpi. Den otro palabra, e pueblo mester ta limpi, pasobra ta nan tin ku hiba e mensahe. Awor, si nan mes ta korumpí, kon e mensahe ta si bai? Dus Dios ta dil promé ku e 2300 dia. E ta starte ku su pueblo, purifiká, limpia, pa e pueblo por sali hasi e obra. A mir'é? Ok, despues di e huisio mester kuminsá ku Dios su kas promé, pasobra nan eigenlijk mester hiba evangelio pa e mundu, pa e mundu tambe sa ku tin un huisio. I nan nos mira e mensahe di tres angel, ku un dia nos lo bai toka, Ezekiel 9:6. Sí. No, nos bula un ratu pa tempu. Ezekiel 9:6 tambe ta bisa algu den similaridat ku e loke. Ezekiel 9:6 ta bisa, Mata tur hòmber bieu i yòn, mucha muhé, mucha chikitu i tur muhé, ma no mishi ku ningun hende ku tin e marka. I bo tin ku kuminsá na mi santuario. Asina nan a kuminsá ku e ansianonan ku tabata dilanti di e tèmpel. Oké, dus bo tin ku kuminsá na unda? Na mi santuario. De otro palabra, mesun kos, e kas di Dios. Mesun kos Daniel 9:24, a 70 siman ta stipulá pa e stat santu, of pa bo pueblo santu. Bo mira, Dus Dios ta kuminsá einan. Dios ke deal ku su pueblo pa e pueblo por hiba e mensahe pa e mundu. Awor dikon? Ora nos mira tur esaki, dikon Dios ke kuminsá ku su pueblo? Ok, mas adelante nos lo wak. Dus loke piká a hasi ku hende ta hasi kiko? Separá hende for di Dios. I tabata Cristo su trabou pa drecha, manera nos a bisa hoy, drecha e relashon i bèk. Pero Hesus ta drecha e relashon bèk. Laga nos kohe Génesis un ratu, Génesis 3, pa nos mira kon Hesus awor ta drecha e relashon bèk ku e pekador. Génesis 3, 7 te ku 11. E ora ei wowo di nan tur dos a habri, i nan tabata sa ku nan tabata sunú. Anto nan a kose blachi di figu pega na otro i a traha lantera pa nan mes. I nan tabata tende e zonido di Señor Dios kanando den e hòfi den aire fresku di dia, i e hòmber i su esposa a skonde pa e presensia di Señor, pa e presensia di Señor Dios meimei di e palunan di e hòfi. Ok. Dura dus ora ku nan a peka, nos a kòrda e kolebra a gaña Eva, Eva kome, el a duna su esposo, Génesis unu te ku seis, Génesis tres unu te ku seis. Anto ke a pasa ora nan a peka? Despues nan a haña sa ku nan ta sunú, anto finalmente ki nan a hasi? Nan a nan a, no, promé nan a kose blachi di figu pa tapa nan kurpa, E homber i muhé hasié. Despues al final ora ku nan a tende, pasobra nan ta tin kustumber di skucha Dios su bos, nan no ta tin miedu, nan no ta ta, si, nan no ta tin miedu, nan tabata kla pa komuniká ku Dios bèk, pero den e kaso aki nan a skonde. Dikon nan a skonde? Pasobra nan a peka. Ki piká ta hasi? Separá hende for di Dios. Pero ken a bin na nan alkanse? Dios mes. Ta p'esei me ora Dios, Dios sa ku nan a peka, anto Dios mes a bini serka nan ora nan a tende. Anto Dios a puntra nan, Akaso boso a kome di e palu ku mi a ordená boso di no kome di dje? Anto nan a kome. Kiko e hòmber di? Te muhé. Kiko e muhé di? Te kolebra. Anto e ora finalmente Dios mester hasi algu pa amor, den versíkulo 20. I e hòmber a duna su esposa e nòmber Eva, pasobra ta e tabata mama di tur ser bibu. I señor Dios a traha bistí di kueru pa Adam i su esposa, i a bisti nan. E ora ei señor Dios a bisa, Mira, e hòmber a bira manera un di nos, konosiendo bon i malu, i awor pa e no saka su man kohe for di e palu di bida tambe i kome i biba pa semper, p'esei Señor Dios a mand'é bai for di e hòfi di Eden pa kultivá e tera for di kual el a wòrdu tumá. Asina el a saka e hòmber afó, anto parti pariba di e hòfi di Eden el a stashoná e kerubinnan i un spada tur na vlam di kandela ku tabata bira den tur direkshon pa warda e kaminda ku ta bai na e palu di bida. Ok, dus Dios mester a saka nan di kon pasobra pa nan no kome di e palu di bida. Dus Dios mester a saka nan, anto tanten Dios awor ta proveé un otro forma pa salba nan. Dus eigenlijk e palu di konosementu, no, e palu di bida ku nan tabata kome libremente di dje, Dios a priva nan di dje un ratu, pa asina ei por drecha e relashon bèk, anto kaba duna hende akseso bèk na e palu. Di bèrdat, ora hende ta wòrdu transformá bèk, Dios ta duna bèk akseso na e palu. Pero tanten e mester a saka nan pa nan no kome dje palu i keda bibu pa semper den e situashon. A mira e amor di Dios? Pues ta p'esei awe lo no nos ta komprende dikon nos ta pasa den tantu doló i sufrimentu, pasobra piká a trese morto, piká a trese doló ku tur eseinan. Pero oke, Dios a primiti ku nos lo bai bèk si un dia nan, basta nos ta den dje. Awor, Isaías 59 ta bisa nos algu importante. Mira, e man di Señor no ta kòrtiku ku e no por salba, tampoko su orea no ta sordu ku e no por tende. Ma boso inikidatnan a kousa separashon entre boso i boso Dios, i boso pikánan a hasi ku su kara a keda skondí pa boso, asina ku e no ta tende. Ok. Dus eigenlijk, kiko a kousa separashon? Nos pikánan. Kiko a kousa? Nos a mira Adam, el a kore bai skonde ku Eva, pasobra nan a peka. Nos a bai 2 Korintios, sí. Pasobra nan a peka, ta p'esei nan a separá for di Dios. Pero ken a bin seka nan den e hòfi? Dios mes. Bèrdat? Pasobra e hende tur loke por hasi ta skonde. Pa ora nos ta hasi un piká, ora nos ta hasi malu, nos no tin gana di resa, nos tin gana di hasi orashon, nos tin gana di studia Beibel. Nos ta kuminsá pensa pa falta iglesia. Nos no keda den presensia di Dios pasobra nos a nos sa ku nos a peka. Dus mesun kos ku Adam a hasi nos tambe ta hasi awe. Oye, nos bisa, e, e, si mi bai resa, porque mi hasi orashon Dios a skucha. Oye, ai no, pa ki mi ta bai iglesia si mi ta, ah, bon ke subi púlpito, pasobra bo sa ku bo a peka, ora nan bisa, ei, bo por duna bon bini, lesa e versíkulo di memoria, bo ta bisa, no, laga e ruman ei banda pa hasié. Bèrdat? Bon ke subi. Bo no ke subi púlpito, dikon? Pasobra bo ta sinti bo shushi. Ta mesun ku Adam, el a kore skonde pasobra el a sintié shushi. 2 Korintio. 2 Korintio 5, 18 i 19. Awor, tur e kosnan aki ta bin di Dios, kende a rekonsiliá nos ku su mes dor di Kristu, i a duna nos e ministerio di rekonsiliashon, esta, ku Dios den Kristu tabata rekonsiliando e mundu ku su mes, sin tuma nan pikánan na kuenta, i el a enkargá nos ku e palabra di rekonsiliashon. Ok, dus mesun ko, nos bai bek Génesis atrobe, si Dios lo a tuma e piká di Adam i Eva na kuenta, lo e e no a bin seka nan. El a bisa, ok, laga nan muri numa, pero e no a tuma e pikánan na kuenta, el a pordoná nan, p'esei el a bin seka nan. Bo mende? Esei la duna nan un chèns atrobe, saka nan for dje hòfi, laga nan drecha e relashon bèk final pa hinka nan despues bèk aden. Lógikamente nan ta morto, nan ta drumí wardando resurekshon. Oke, nos ta sigui. Nos a bai yega na un parti importante akinan. Nos ta kòrda unda mi a kuminsá, hopi religion, bèrdat? Ku profesia ku tur eseinan. Oke, nos a yega na e kurason di e tema. E ta bisa un mishon, e Dios, e iglesia di Dios tin un mishon, e tin un plan di salbashon ke tin ku presentá, esta evangelio, un nòmber den kual ke ta kere i hasi tur kos, ku ta riba tur nòmber, esta e no, e lo koke bole kambia bira u, pero oke, e word mi ta kambia. Nòmber esta un Dios. Esta un Dios, un fe, un bautismo. Awor e versíkulo mi a ta bisa, hermano, por lesa? Siendo diligente pa preservá e unidat di e spiritu den e vínkulo di pas. Tin un kurpa i un spiritu, meskos ku boso tambe a wòrdu yamá den un speransa di boso yamada, un Señor, un fe, un boutismo, un Dios i Tata di tur, kende ta riba tur i dor di tur i den tur. Ma na kada un di nos grasia a wòrdu duná konforme e midí di e don di Kristu. Amen. Wou, Dios ta un Dios di òrdu, manera nos a bisa, no ta bèrdat? Dus Dios ta traha den unidat, den e spiritu di unidat, den e vehíkulo di pas. Amen. Dios no ta traha aki aya, ke Dios tin su yunan sí, aki aya ku tin ku bini, Pero su mensahe, evangelio, lokual ku Dios ke pa bai, ta un. Ta un mishon tin, ta un kaminda ta, ta un spiritu tin, un fe, un Señor, un boutismo, un Tata, Dios i un Tata di tur. Pasobra, wak, hopi hende bisa bo, bo sa kiko, no ta importá den kua iglesia bo ta, pasobra kon ku bai bin ta un Dios tin. Sí, ta hopi hende ta bis'é. Pero e no ta korekto bíblikamente. Dikon bíblikamente no ta korekto? Pasobra Dios tin un kurpa. Bèrdat? E kurpa ta e iglesia di Dios. Anto e tin un spiritu santu ku ta dirigí esei. Ke men awe, sea tambe ta robes, abo ta korekto, òf abo ta robes, ami ta korekto. Bo no bèrdat? Pero na promé lugá nos ta bai para wak ken ta korekto si òf no direkto awòki. Pero nos ta djis para ketu ku Dios tin un un fe i un kaminda eigenlijk, pasobra bo ta boutisá den e kaminda di Dios, anto e ta duna tambe don Pa asina realisá e obra. Nos mira awor, di akuerdo ku e versíkulo aki, ban wak awor. Génesis 3, 5. Anto nos ta bai komprondé dikon Dios a bisa den Efesio, Pablo a bis'é, dikon el a bisa ku tin un kurpa, un Señor, un fe, un boutismo, un Dios i Tata riba tur. Ban wak ke ta bisa den Génesis 3, 5. I lo mi pone enemistat entre abo i e muhé, i entre bo simia i su simia. E lo heridá bo kabes, i abo lo heridá su hilchi di pia. Ok. Dus wak ke ta bisa, Dios mirando padilanti ku su wowonan profétiko, este bista profétiko di Dios, a profetisá lokual ku nos a kaba lesa hoy. Awor ki tempu el a profetisá esaki? Fe komienso. De bèrdat for piká drenta, el a aktivá e promesa aki mesora. Pasobra Dios ta bisa, ok, si na momento ku hende faya, pasobra kòrda ku Dios si ta mira padilanti, e ta mira ku hende lo faya, dus e plan tabata tei desde fundashon di mundu. Ta p'esei Beibel ta bisa den Revelashon, e lamchi ku a wòrdu matá desde fundashon di mundu. Ke e ta bisa fundashon di mundu, e no ta bisa den e tempu di hudiu. Na aña, na aña no. Nos a bisa 27 el a bautisá, 3 aña i mei, aña 30 i algu. Enton papia di aña 30, ta papia di fundeshi di mundu, pasobra ya e plan tabata tei kaba. E mester djis wòrdu aktivá manera el a drenta awor wak. E ta bisa lo mi pone enemistat entre abo i e muhé. Dus akinan mi ta bai mustra awor aki ku e pensamentu di nos tur ta sirbi Dios no importá kiko, basta bo kere den Dios, mi a bisa bo ei, e ta bíblikamente inkorekto, pasobra akinan ora nos wak Génesis 3 15, piká a drenta, Dios a aktivá e plan, anto den e promesa ku el a duna e ta bisa wak, lo mi pone un enemistat entre abo i e muhé, entre bo simia i su simia. E lo heridá bo kabes i abo lo heridá su hilchi pia. Dus aki, ku ora bon, el a papia ku Adam promé, den versíkulonan anterior, el a papia ku Eva te Adam di te muhé, e muhé di te kolebra, ora el a yega na e kolebra, el a papia esaki. Ok, dus awor el a pone Adam ku Eva un ratu einan, anto wou ta papia. Awor ban desifrá lokual tur esaki ta bisa. Ok, e simia. So el a bisa lo mi pone, nan a bula bai un tiki. Bo, nan a kuminsá, lo mi pone enemistat entre abo. Ken ta e abo? Bo, ya mi a skibi e kaba, pero laga nos res'é. Revelashon 12, 9. So, nos tin ku komprondé e versíkulo, no bèrdat? Ken ta abo i ken ta e muhé? Dikon enemistat? Dios ta un Dios di enemistat? No, pero e ta mira padilanti kiko e guera lo bai ta. Hermana Tia? Revelashon 12, 9. Sí. I e gran dragon a wòrdu tirá abou, e kolebra di antigwedat, kende ta wòrdu yamá Diabel i Satanas, kende ta gaña henter mundu, el a wòrdu tirá abou riba tera, i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. Ok, lo mi pone enemistat entre abo i e muhé. Dus papiando e abo ei ta e kolebra di antigwedat. Kende ki e kolebra ta ta? Un gañadó for di ki tempu? For di kuminsamentu, for di prinsipio. Bo a mira? Dus for di prinsipio bèk, Génesis, papiando di prinsipio, ke el a hasi ku ke ke kolebra a hasi ku Eva? El a gañ'é. Anto kiko diabel a tuma posishon di dje? Un kolebra. Ta p'esei Revelashon 12, versíkulo 9 ta bisa e kal e kolebra di antigwedat. Pasobra fo'i prinsipio, fe den ora ku Adam i Eva peka, e kolebra ta tei, esta diabel ku a tuma posishon di e kolebra, anto finalmente el a gaña. Nos ta mira? Awor nos sa ku enemigu ta transformá su mes. Nos ta kòrda ora ku Moises a tira e bara abou ku Dios a bis'é, ora bo tira e bara e lo bira kolebra. Anto kiko e magonan di Fárao tambe a hasi? Nan tambe tira nan bara abou, kiko e bara bira? Kolebra. Ku enemigu tambe por transformá kos den bista di hende. Anto den e kaso aki el a usa e kolebra. Dus diabel tin e poder pa por drenta den algu, manipulá algu. Nos ta kòrda ora ku Hesus a reprendé e demoño, anto el a mand'é e demoñonan di no mata nos, bo a bin pa kaba ku nos. Anto e ora di e diabel a bisa Hesus, tira nos den e porko e ora ei. Anto el a reprendé, el a mand'é den e porko, anto e porkonan a kore drenta awa, anto ba bai hoga enanan. Anto nan a kuri ku Hesus. Dus, enemigu por drenta kos. Anto el a drenta e kolebra, ta p'esei e abo aki e ta referí na enemigu. Kolebra bieu kende gaña for di prinsipio. Pero ta bisa entre abo i e muhé. Ta tin, kua e muhé ta? Eva? Maria? No. Ken e muhé ta? Efesionan 5, 23. Efesionan 5, 23. Pasobra e esposo ta kabes di e esposa, meskos ku Kristu tambe ta kabes di e iglesia, e mes siendo Salbador di e kurpa. Ok, djis un tiki mas prome, boso en bisa muhé nan, boso. Ok. Kuminsamentu aki bo. 20? No, aki no. 22. Esposanan, sea sumisa, sumiso na boso mes esposo, manera na Señor. Pasobra e esposo ta kabes di e esposa, meskos ku Kristu tambe ta kabes di e iglesia. Ok, awor bula bai 32. 32. E misterio aki ta grandi, ma mi ta papia tokante di Kristu i e iglesia. Ok, dus den otro palabra, akinanan tin un enemistat entre diabel, Eiger i promé lugá Kristu. Pero Kristu su iglesia tambe, di kual e ta kabes di dje. Ke men tin un enemistat awor, i nos ta mira esei mas abou lo mi kue, uh, mi ke. Bon ta mi ta kue un beki. E ta bisa entre bo simia kua bo. E bo ta papiando di enemigu, diablo a teki. Sí, i ke muhé. Dus entre abo, abo e abo ei tambe tin un simia. Ken e simia ta di dje? Laat mi kue, su simia. Ok, Juan 8, 44. Juan 8, 44, Boso ta di boso tata e diabel, i boso kier hasi e deseonan di boso tata. E tabata un matadó for di prinsipio i no ta para den e bèrdat, pasobra no tin bèrdat den dje. Ki ora ku e papia un mentira, E ta papia for di su mes naturalesa. Ok. Pasobra e ta un gañadó i e ta tata di mentira. Ok, el usa e mesun palabra prinsipio, di kual nos a resa na Revelashon 12, 9, ku tambe bisa e ta un gañadó for di prinsipio. Entonces e dos vèrsnan aki, Revelashon 12, 9, Juan 8, 44, sí, no bai nan. Así a teki. Juan 8, 44 ku Revelashon 12, 9 ta konkordá, e ta papia di e mesun kos. Pero aki el a bisa ku e ta tata i anto e tin, e ta bisa boso ta boso tata e diabel. Génesis 4, 17 tambe ta duna nos un ehèmpel di esei. Génesis 4, 17 I Cain tabatin relashon ku su esposa, i su esposa a sali na estado i a duna lus na Enoc. I Cain a traha un stat i a yama e stat Enoc, na nòmber di su yu. Ok, esaki no ta Enoc ku a kana ku Dios si. Ora, entonces ora bo lesa di e desendientenan otro, pasobra mas abou, mas te mas abou e ta bisa bo, Adam a bole tene relashon ku su kasá, Eva, anto el a haña yunan. Komprendé? Anto e ora bo tin, so nos ta kòrda Kain ku Abel, e dos rumannan. Kain ta promé yu di Adam ku Eva, despues nan a haña Abel, pero finalmente Kain a mata Abel, anto despues nan ta tin mas yu. Pero entretanto Dios a kore ku Kain. Dios a bisa Kain, ok, bai, el a pone un marka riba di, riba dje pa niun hende no mat'é, el a kuri kuné. Anto kaminda Kain a bai despues, ku ora bo mas yu na bin, e tambe a, a kosa ku e koi, e tambe despues a tene relashon ku un di e hende ku el a topa kuné, el a kasa kuné, finalmente el a haña yu. Siendo desendientenan di Kain awor, anto despues mas bo ora bo lesa, Bo ta mira Adam a bolbe haña yu, anto sigui haña yu, desendientenan. Des awor bo ta haña bo, manera Génesis kapítulo seis ta bisa, e yu hòmbernan di Dios ku e yunan di hende. A mira? E yu hòmbernan di Dios ta e desendientenan despues ku Adam ku Eva sigui haña, ta yunan di hende ta esun di Kain. E berdad? Dus den otro palabra, bo tin e kristian, na mi yam'é asina pa e ta mas komprendibel, e kristian ku e mundano. Bo mane? Dus bo ta haña dos nei. Dus e mundano awo, kiko e ta? E ta e simia di enemigu, anto e simia di e muhé, e rei ta e, nan ta bisa, e yunan di Dios. E kristian, e esnan ku ta teme Dios. Ok, kiko mas ta bisa? E lo heridá bo kabes. El a heridá Kristu, nos ta kòrda ku ta e kabes di iglesia, Efesionan 5:23 nos a lesa e kaba, Juan 19:30 nos ta kòrda ku Hesus a muri na e krus, no ta bèrdat? El a wòrdu heridá, promé ke esei el a pasa den sota, kiko, tur e konai. El a haña gòlpi, korona i zumpiña, ku tur e konai, el a heridá e kabes. Kiko Kristu ta? E kabes di iglesia. Kiko iglesia ta representá den profesia? Muhé. Esei ora papia di muhé, ora ta papia di iglesia. Iglesia, Kristu ta e kabes di iglesia. P'esei el a bisa, Boso sea sumiso na boso esposanan meskos ku Kristu, e iglesia ta sumiso na Kristu. Oké. I abo lo heridá su hilchi pia. Dus, akinan, Kristu lo heridá su hilchi pia. Den otro palabra, ora ku Kristu a muri na e krus, ku el a wòrdu resusitá, e ora ke ta pasa? El a habri bèk e via pa kual hende por yega bo serka e Tata. El a drama su sanger pa nos. No era pa pordon di pikánan, pa nos por haña salbashon. Anto ta bisa bo na e krus el a hasi e dosnan bira unu. Anto no tin griego, no tin hudiu, ni nada di eseinan, salbashon a bai pa tur hende. Pa manera Juan tres dieseis ta bisa, pa ken ku kere den dje no bai pèrdí, ma haña bida eterno. Versíkulo 17, E no a manda Yu den mundu pa kondená mundu, sino pa mundu wòrdu salbá atraves di dje. Anto e ora Hesus ta bisa, Lukas dies, diesocho, Ma mira Satanas kai manera lamper, manera werlek. Di bèrdat Dios su reino awor a kumi a sakudí, pasobra awor hende por haña salbashon dirèkt den Kristu Hesus. Anto p'esei, ora ora bo resa Hechosnan kua Hechosnan dos, kuater ku tur eseinan, bo ta mira ku nan a persiguí, suta Pedro nan aki ku tur, pasobra nan a kuminsá prediká kiko? Kristu Hesus. Anto nan a bisa nan keda ketu. Pero nan kuminsá prediká salbashon den Kristu Hesus. Ke men, diablo su reino a sakudí, pero awor di oke hende buska otro manera, awor ta bin. Ke men, nan wak e ora, oke, ta bai basta bon. Oke, awor, e ora e enemigo, òf Dios awor, kiko, kiko e enemigo tin? E tin simia. Kiko Dios tin? E tambe tin desendiente, simia, desendiente. Awor, e dus Dios tin simia, tin un grupo, e tin un pueblo di kual e mensahe ta bai, pa via kual e mensahe ta bai. P'esei mi a bisa bo, profesia ta importante, pasobra awe nos ta biba den un mundu ku mas di, wak, hopi religion. Anto ora bo komprondé profesia, bo no ta dual. Pasobra e profesia ta e ta un ku ta lusa. Dame sku'é un ratu. Um, 2 Pedro. Sí. Ta 1 Pedro. No, 2 Pedro 1:19 si mi entera. 2 Pedro, sí, 2 Pedro 1:19. Dame sku'é djis pa mi konfirmá loke mi a bisa hoy. I asina, Sí. 2 Pedro 1, 19. Sí. I asina nos tin e palabra profétiko pa mas siguransa, na kual boso ta hasi bon di pone atenshon, i komo na un lampi ku ta lusa den un lugá skur, te ora dia habri i e strea di mardugá sali den boso kurason. Ok, dus e profesianan ta lusa den un lugá skur. Anto e ta bisa, boso ta hasi bon di pone atenshon. Anto bera, anto e ta un siguransa ke mi awe den un mundu ku tin tantu iglesia asini, Tur hende ta bisa nan tin e bèrdat. Awe Dios di no, mi ta duna kiko? Ki mi ta duna? Profesia pa ora ku hende bai bèk i bisa nan wak kon tabata den pasado. Kana bini bèk, nan ta bisa, ah, mai iglesia. Ma mir'é, pasobra ora ku nos mira tantu religion, nos tin bai bèk bai wak, ey, di unda el a bin? E tin rais? Unda su rais ta kologá? Ya mi kana kuné. Ah, pasa den e añanan, ok, nan lo wòrdu persiguí, esaki ta ta su mensahe, ah, el a persiguí p'e mensahe kana, ok, bin, ah, awor el a sali. Dus e ora bo sa unda bo tin ku kana, ok. Ban awor pa nos yega na parti final dje tema. E ta bisa, Sabe esaki, mi a pone di e forma aki, e ta bisa Hesus a deklará ku lo tin un enemistat, no ta bèrdat? Nos a kaba di lesa hoy, ku a kuminsá for di prinsipio i e ta sigui te na final. Debí ku Dios su plan di salbashon e enemigu tin, debí ku Dios tin su plan di salbashon, e enemigu tin su plan di destrukshon, esta Kristu versus Satanas, nos ta mira Revelashon 12. Versíkulo 7, mi a pone einan, e ta bisa kiko? Tabatin guera, di otro palabra, un enemistat na unda? Den shelu. Kuminsá for den shelu, Miguel i su angelnan tabata hasi guera kontra ken? E dragon i su angelnan. Dus tabatin un guera den shelu, un enemistat a kuminsá fo'i prinsipio. Awor, Juan 10, 10 ta bisa, e ladron, esta diabel, ta bin solamente pa hòrta, mata i destruí. Ok, esei ta su mishon, pero kiko e mishon di Hesus ta? A bin pa duna bida i bida na abundansia. Dus bo tin unu, un partido ku ke nos malu, morto eterno, pero e otro partido ku ta Kristu Hesus i su angelnan i nos ku mester ta siguiendo i predikando i hasiendo i tin e karakter di Hesus, Nos awor riba tera mester proklamá bida i bida na abundansia. Oke, Diabel no ke pa hende hasi kiko? Komprondé profesia. Dikon? Pasobra nunka Diabel no tabata ke pa hende komprondé profesia, pasobra profesia ta desmaskará Diabel su plan di destrukshon. Dikon? Pasobra el a bin pa hòrta, ladron e ta. Diabel, e ta bin pa hòrta, mata i destruí. Pero Hesus ta bin pa duna bida i bida na abundansia. Awor e profesia ta mustra nos Dios su plan di salbashon, Dios su iglesia berdadero, unda e tabata i unda e ta bai. Fe prinsipio te na fin. Kòrda ku mi sa bisa, tin enemistat entre awe i muhé. Anto Dios ta sigui revelá te na final. Ta p'esei e profesia ta importante. Wak, aki nan nos ta mira ku kiko Daniel tabatin? Daniel tabatin, na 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 bis'é no tene miedu, dikon? Pasobra Daniel tabatin e don di profesia, e tatin e spiritu di profesia, bèrdat? Don di profesia, spiritu di profesia, men ko, wak e ta bisa, no tin miedu, no tene miedu Daniel, pasobra for di promé dia ku bo a pone bo kurason pa kome di esaki i pa humiyá bo mes dilanti di di bo Dios, e palabra wòrdu tendí i ama bin pa kontestá bo riba bo palabranan. Ma e prens, wak esaki awor bon, e prens di reino di Persia, esta diabel, tabata strobá mi 21 dia largu. Keme e enemigu ta stroba nos di komprondé profesia. E enemigu ta bisa bo e profesia no ta importante, no tin mester. Djis prediká Kristu krusifiká, resusitá ta kla, pero Dios ta mustra nos den Beibel awor wanta e profesia ta asina importante ku e enemigu ta hasi ta stroba hende pa no komprondé e profesia. Bo a mir'é? Enton den e kaso ku el a stroba Daniel, pero wak awor ta bisa bo Miguel, nos a kòrda Revelashon 12:7, anke tin hende ta bisa Miguel un por ta Hesus, pero despues nos ta splika dikon Miguel ta Hesus. Ok, dus Miguel, esta Dios mes a bini awo, ah, esun principal, a bin pa yuda pasobra mi a keda ayanan cerca e reynan di Persia. Ke men, Miguel mes a bin yuda pa Daniel haña comprendemento dje profecia. Ke men profecia ta asina importante cu diabel a stroba Daniel di comprende, pero Dios a haña asina importante ku el a bini e mes pa bin duna Daniel e kontesta. Ma mire, si e tabata importante, el a bisa Daniel, no preokupá, djis prediká evangelio, anto ta kla. No, e tabata asina importante ke mi a bin pa yuda. Anto awor mi a bin pa duna bo komprendementu di loke ta bai sosodé. A mira futuro. Ku bo pueblo den último dianan. Pasombra e vishon tin di hasi ku e dianan di futuro. Profesia, futuro, loke tin di sosodé. Ok. Wak awo. Daniel ke pa hende, ah, diabel no ke pa hende kome e profesia. Mira aki. Nunka diabel no tabata ke pa hende kome e profesia pasobra e ta desmaskará su plan di destrukshon. Wak awo. Asina e dekreto ku mester a mata e sabionan i nan a buska Daniel i su amigunan pa mata. Ke men, aki nan nos ta mira ku e enemigu a bisa an, Daniel tin e don di profesia, e tin e spiritu di profesia, anto ki mi Dios kuné? Eliminé. Pasobra e ta bay mustra tur kos ku ta bay sosodé, anto no ta kumbiní mi pa niun hende sa ki ta bay pasa, e Señor a miti ku mata e profeta. A mir'é? Awor ta Daniel so nan buska modo di mata? No. Wak ke ta bisa akinan. Daniel unu, diesshete i binti. No, djis pa nos komprendé. E ta bisa na e kuater hóbennan aki, esta Daniel i Adra, Sadrak, Mesak i Abednego, inteligensia di tur ramo di literatura a wòrdu duná na nan. I Daniel tabata komprendé tur sorto di vishon i soño. Versíkulo 20, I den tur e asuntunan di sabiduria i komprendementu, Rei tabata konsultá ku nan i e tabata haña nan dies bia mihó ku tur e magonan i astrólogonan ku tabatin den henter e reino. Ke nan a sobresalí pa kiko? Pa e don ku Dios a duna nan, e sabiduria, komendementu i muy espesialmente e spiritu di profesia. Ke ora e adivinonan, bo a kòrda bo nos a menshoné? E magonan ta bin bisa ki ta i pasa, kiko ku tur e konai. Dios a saka su hòmber djaya banda, mustr'é ki ta bai pasa, pasobra Dios so por revelá futuro. E otronan ta gaña, nan a gaña rei, p'esei rei di, No, laga nos mata nan. Oke, awor, o kiko Hesus tambe ta tin? E spiritu di profesia. Wak aki nan, Juan kuater diesnuebe, el a bisa, e muhé a bisa, e samaritana a bisa Hesus, Señor, mi ta ripará ku bo ta un profeta. Pasobra el a bisa e muhé, ku e tabatin sinku, anto esun di seis tampoko no ta di dje. De bèrdat, anto e muhé ta bisa, Bon, kon e por sa? E konosé mi? Di unda el a sali? Anto e ora e mester ta e Kristu. Anto e ora el a kore bai bisa e otronan ku el a haña Hesus, kende ta e Mesias. Ke men e ta bisa, No, e hòmber aki mester ta un profeta, pasobra Anuendo un konté ku mi tin sin ta tin sinku hòmbu, anto e di seis tampoko n tampoko n ta di mi. Awor ki Herodes a hasi? Diabel den Herodes. Ke el a hasi? Ora ku e sabionan a duna e profesia ku e Mesias ta bin nanse, sa kòrda nan a sigui e strea ku a bai te na e stal, e e e kue e kaminda Hesus a nanse den e pesebre, anto e ora el a bira razu. Anto kel hasi laga mata tur e muchanan, Mateo dos, dieseis i diesocho. El a laga mata tur e mucha hòmbernan di dos aña bai abou. Ma mir'é, pasobra e enemigu sa, e sa ku Hesus tambe tin e spiritu di profesia, aparte ku e ta e Mesias, segun Skritura, ku e ta bai muri pa salbashon di tur, pero e ta tin algu tambe ku ta e spiritu di profesia. Dus akinan nos ta sigui mira dikon wa awe ta tin hende ta siña ku Spiritu Santu, por ehèmpel esnan ku ta kana kas pa kas mes ta bisa bo e Spiritu Santu no. Nan ta bisa e Spiritu Santu no ta Dios, e Spiritu Santu ta dos nan ta. Ta forsa aktivo di Dios. No ta bèrdat? Anto dikon, dikon e siñansa ei? Asta meimei di nos tambe lanta algun ku tabata siña ku no ta dos nan ta. De bèrdat ku e yende bai kuné. Kon manera awor ku e grupo a plama. Pero dikon enemigu ke bula Spiritu Santu afó? Pasobra e Spiritu Santu tin e mesun spiritu di profesia. Wak aki. Mi kue akinan, ma akinan Hesus ta bisa mi tin hopi kos di bisa, ma boso no por soportá nan awor. Den otro palabra, Hesus por bisa nan adelantá loke ta bay pasa, pero a disidí di wanta un ratu. E di, Oke, mi ta bay manda un otro Konsolador, ku ta e Spiritu Santu. Anto wak e bo, ma ora ku E, esta Spiritu Santu, e Spiritu di bèrdat bin, E, esta Spiritu Santu, lo guia boso den tur e bèrdat. Ma E lo no papia di su mes, ma tur loke tende, E lo papia, i loke tin di bin, bo a mira awor, profesia, loke tin di bin ke ta hasi? Revelá na boso, i E lo glorifiká mi, pasobra E lo tuma for loke ta di mi. I e lo revelá esaki na boso. Afuera ta usa e, ta pasobra e no ta e mes. E di mi, ke men ta dos. Di bèrdat? Dus e lo tuma for loke ta di mi. Kinan bo ta mira dos kaba. Ok. Dus e lo revelá esaki na boso. Dus e Spiritu Santu por a revelá. E ta tin e profesia. Ta p'esei enemigu ta e ke bula e Spiritu Santu afó. Ok. Awor, Revelashon 12, 17. E ta bisa komo ku enemigu no por a kaba ku Hesus, pasobra Hesus mes a entregá su bida, el a tum'é bèk. Hesus tin e spiritu di profesia, ke el a bai hasi awor? El a bai hasi guera kontra e restu di su desendientenan. I e dragon a bira furioso riba e muhé, i el a bai hasi guera kontra e restu di su desendientenan, kendenan ta wara e mandamentu di Dios i tin e testimonio di Hesus. Kiko e testimonio di Hesus ta? Revelashon 19, 10, I mi a tira mi kurpa abou, esta Juan a tira su kurpa abou na pia dje angel pa ador'é. E angel a bis'é, No, lanta riba, dikon? Pasobra mi tin un kos sirbidó di bo i di bo rumannan, ta men desendiente. Bo a mir'é? Kende tin e testimonio di Hesus, akinan nos a mir'é, e rumannan ku diablo a bira rasu riba nan, bai pa hasi guera kontra nan, pa ke tu bai enemigu ta den guera. El a kuminsá for Génesis 3 diesinku, den guera, guera den shelu, tur kaminda tin guera. Dikon? Pasobra e tin rabia riba Hesus i su iglesia. Dikon? Pasobra nan ta revelá, nan ta desmaskará e e maniobranan dje enemigu. Awor, e ta bisa, kendenan tin e testimonio di Hesus? E ta bisa, adorá Dios, no ami, adorá Dios, Pasobra e testimonio di Hesus ta kiko? E spiritu di profesia. Ke men kiko e desendientenan tin? Profesia. Anto dikon e tabata rabiá riba nan? Pasobra nan ta tin e spiritu di profesia, e tabata furioso riba nan, lebe hasi gera ku nan, esta e restu di su desendientenan. Ke men awe nos ta mira, mi ta kere mantete akinan, awe nos ta mira ku rumannan ku enemigu a persiguí iglesia di Dios, pasobra e iglesia di Dios ta tin no solamente spiritu di profesia, pero nan ta tin un mensahe ku nan mester a bai transmití pa e mundu. Anto e mensahe ta e mensahe di salbashon, e evangelio eterno. Ta p'esei Beibel, Revelashon 14 versíkulo 7, no, versíkulo 6, ta bisa bo ku e angel E ta bisa, el a mira un angel ta bula meimei di shelu, a kende ta tin e evangelio eterno pa prediká na tur tribu, lenga, rasa. Ok. Anto ke ta bisa e evangelio eterno? Dikon e ta eterno? Pasobra ta fo'i prinsipio, Génesis 3, nos a lesa hoy, e evangelio di salbashon a drenta. Ta p'esei Dios a bisa Adam ku Eva ku un paña, el a kita esun ku nan a bisti nan me kuné, bisti nan otro, ku ta e hustisia perfekto di Dios. Dus fe di e tempu ei, evangelio eterno a kuminsá wòrdu prediká. Anto p'esei awe ta un un desendiente, un iglesia, Dios a duna esei. Anto awe Dios a mustra nos den e profesia ku nos tin ku sigui, ku no ta kua Un ta unda ku ta nos ta bini e iglesia ei. E mester tin su rais aki den nan. Fe aki den nos ta bini sa kua ta iglesia berdadero di Dios. Kende tur hende ku lanta un iglesia, hür un lugá, kuminsá prediká, ta ei den. Oh Maria, nos tin un kana ku ne fe Génesis 3 diesinku, wak kita su mishon, kita e mensahe, unda e ta bai, kiko e tabata hasi pa nos por haña sa awe unda nos ta pará. I esei awe mi kier a para na dje, ku Dios tin un iglesia riba tera ku ta su preti wowo, ku Dios ta stima. Anto e iglesia ei tin e spiritu di profesia, un dje karakterístikanan, no ta esei so, pero si ta un di nan fuerte, pas pa bo por rekonosé kua ta, anto e iglesia tin un mensahe speshal p'e tempu aki. Ke men awe, rumannan, nos ta komprondé ku nos ta parti di un iglesia ku tin un mensahe speshal. Nos, nos mensahe no ta mesun kos ku Piet ku Jan. Nos tin un mensahe speshal. E mensahe di rekonsiliashon. Sí? Hermano? Ta posibel ku Steven por a ripití e parti kaminda e ta henda i chipipia pa mi? So e da ma ma Dualdu? Sí, ma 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 fayé, ma fayé un ratu. Sí. Awor ki ki hermano a come E denchi? parti abou kaminda tin ku bo ta splika di e e hinchi di pia, e parti ei na ma ma fayé. Ok. Sí, pasobra ki ta bisa? I abo lo herida su hichi pia, ei ke lo falta un pida ma. E lo machiká su kabes. Sí. Sí, pero ei, einan ruman Steven a manda nos na e estatua di Nabucodonosor tambe, kaminda ku ora ku Hesus bini, e ta dal e estatua na su pia. Pero huntu ku esei, nos sabi ku ora ku, loke mi a splika e ora tambe ta, ku ora Hesus a muri na e krus, Ora bo enemigo kere ku el a kaba kuné, bo wene, pero e nannan ku el a bin awor, e ta bay machiká su kabes. I ta loke hermano ke men tambe ke parti di binida di Hesus, pero e ta bay machiká su kabes ke men diabel ta derotá riba e krus ei, e enemigo a wòrdu derotá. Nos a wak nos tur por kere den Hesus, biba e bida salba. Osea e ke men ñuendo por salba. Hesus el a bisa oke mi ta i, pasobra wak ora bon, enemigu no ta ke pa Hesus bai krus. Ora bon, e punto di enemigu ta e no ta ke. Pasobra enemigu si a studia profesia, anto el a haña sa ku Hesus ta e lamchi, ah, e ofrenda di piká. Anto e ora ke el hasi, el a drenta Pedro, bo ta kòrda ke di ku Pedro? Pedro a bisa Hesus, No, bo no por bai muri. Anto ki Hesus a hasi ku Pedro? El a reprendé e Satanas den dje, bis'é, Tene aki, bo mente no ta riba e konan di shelu, sino bo mente riba e konan aki bou. E Yu di hende mester muri. Anto e ora ke a pasa, ora ku el a yega enanan, enemigu a e echo ku nan a dal Hesus ku tur esei, bo ta kòrda ku nan a bisa Hesus, Profetisá bo, ken a dal bo? Di bèrdat, nan tapa su kabes, anto nan a dal e, bis'é, Bisa ken a dal bo. Pero dikon boso enemigu ta ke pa Hesus rabia? Si peka. Ma mira anterior no tin plan di salvashon. Anterior Hesus a keda manera un lamchi, manera Isaías ta bisa, el a wòrdu hibá matadero. El a keda ketu, Herodes a bis'é, Herodes a bisa, bon, wak kinan ta bisa di bo? Ke abo tin di bisa? El a keda ketu. Herodes di, nan di bo ta rei. Hesus di kuné asin ki bo mi a bisa esei. Despues el a keda ketu, el a bai n'e krus gewoon boka ketu. Hesus a bai humilde asini pa e kumpli ku e propósito ku el a bin. Te enemigu kier a hit se op pa e pa e hala atras bisa no. Hoor? Juist, ke men awe viktoria a wòrdu butá na e krus pa nos, anke tin hende bisa no ta staka ta krus. Si bo ke yam'é staka kru ta men ku a keda, Hesus a drama su sanger. Bèrdat? Pasobra nos tin hende bai diskutí ku no, staka ta kiko? Ta sanger a wòrdu dramá. Ke ta na staka me? Sanger a wòrdu dramá. Pues esei ta e prinsipal. Hesus a muri pa nos pikánan i ken ku kere den dje lo ta salbá. Esei awe esei ta e parti kaminda el a machiká su kabes. Awe nochi nos ruman Steven a trese e mensahe aki kaminda nos por saka komo núkleo ku nos ta pertenesé na un iglesia ku tin un bèrdat, e bèrdat grandi. I meskos ku den tur otro iglesia bo por haña 101.000 kos ku kisas no ta esnan korekto, kosnan robes, pasobra ta hende ta forma e iglesia, pero nos tin un bèrdat pa brasa. Anto e bèrdat ei ta bira nos mishon. Mira kon promé ku bini haña e estudionan aki, huntu ku hopi eifonan, nan por lesa Beibel, pero ora nan yega pa di Daniel ku Revelashon, e koi ta kansa nan. E ta kansa nan mente, pasobra e spiritu dje enemigu ta hasi esei. I na momentu ku e spiritu di Dios habri bo mente pa bo komprondé e profesia, bèrdat e ta desenmaskará e enemigu, pasobra e ta laga bo mira den ki tempu bo ta biba. Tambe, Den yes. ki situashon bo ta. Tambe. Juist. Ke men asina nos ta bai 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 un tiki mas profundo, osea manera mano a bisa hoy, den ki tempu nos ta, esei nos ta bai yega na dje. Nos ainda nos tin un drenta den e 1260 aña, den dje nos ta bai mustra e paralelo ku e Revelashon 13, ku ta e marka dje bestia tambe ku nos tin ku studia, Revelashon 17 ku tur esei. Pero nos ta gradisí kada un di boso pa e tempu, pa e hecho ku boso a tuma nota pa kresementu spiritual pa nos kada un. Ta bon? Ta kere nos ta bai den un kantika pa nos por sera ku un palabra di orashon. Nos tin un kantika? Tin e parti tambe di Daniel ora e parti ultimo di 12 kaminda ta bisa. Sí, sí, sí. M'a mustra awor, pero mi di nos bai despues den detalles. Sí. Sí, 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 tambe tin. Yen ko tin ka den dje. Ki nos ta bai kanta? Despues di a tende tantu bèrdat, nos tin un lus kla den nos alma. A ber si. 470. Nos por kanta e promé i e último estrofa. 470 Tin un lus kla den mi alma. Tin un lus kla den mi alma we, mas glorioso i bon kla. E ta lusa tur e mundu rònt, Kristu mes e lus ta. Un lus kla tin den mi alma, mi tin pas i tur felisidat. Ora Cristo sonrisa ku mi, den mi kurason tin pas. Tin legria den mi alma we, i speransa i amor. Bendishon ku m'a haña den dje, ta yena mi ku pas. Un lus kla tin den mi alma, mi tin pas i tur felisidat. Ora Cristo sonrisa ku mi, den mi kurason tin pas. Amen. Nos resa. Tata di amor, nos ta gradeci bo yama bo danki, Tata, pa e anochi aki, Señor, pa e tema ku ba permiti pa presenta awe, Señor. Nos ta mira, Señor, Tata, ku abo ta esun ku ta guia, bo Spiritu Santu tabata presente pa move den kada un di nos su kurason, Señor, pa aktiva e lus aki den nos, Señor, pa nos por bria pa bo, pa mundu por komprende, Tata Santu, Tur e bèrdatnan aki, ku tin un enemigu ta bringa na e bèrdat aki, pero abo esun ku semper ta viktorioso. P'esei awe, Señor, den tur e guera aki, spiritual, nos sa ku abo ta mas ku vensedor den nos. P'esei, o Tata di amor, laga ku nos por tin tur ora bai e sonrisa, e karisma un pa ku otro, e union, Señor, pa asina ku mundu por mira en bèrdat ku nos ta bo disipelnan, o Tata. P'esei, o Tata, fe, speransa i amor ta lokual ku ta keda, pero esun di mas ekselente, Señor, ta amor. Danki, o Tata, laga ku e amor ei por reina entre nos. Asina nos ta pidi, Tata, awenochi, den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Amen.